Dani ndipo munindine yankho seunda koma payambana imitu yake zionetsero zokwiya ndi kusowa kwa mafuta agalimoto zalephereka. Wapa mpando wa bungwe loyendetsa chisankho la Meka Annabel Nterimanja wati satula pansi udindo wake. Bwawo la milandu lakana pempho la Norman Chisale kuti lithetse mlandu umene boma likufuna kuwalanda katundu. Tili ndizi komanso nkhani zina zambiri tikhale limodzi. Kusowa kwa mafuta agalimoto zalephereka. Chiganizo chichadza mbali zokhuzidwa monga bwanamkubwa wa boma Lilongwe Lawford Balani komanso mkulu wa bungwe la asili la Sylvester na Mmawa adagwirizana kuti zizochitika lolemba sabata yamawa pofuna kupereka mpata kwa polisi kuti akwanitse kupereka chitetezo kwa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera omwe ali ndi zochitika mu mzindawo lero. Cholinga cha zionetserozi ndi kukakamiza nduna yoona za mphamvu Ibrahim Matola komanso mkulu wa bungwe la Mera Henry Kachaje kutola pansi maudindo kamba kolephera kuthetsa votoli. Mmawa anayankhula ndi Nkhani wathu pemphero malimba. Because the law says you have to notify, not asking for permission. The whole reason why we notify. Chimene tinalembera kalata sitimapempha kugwiritsa ntchito ufulu simmapempha komano ponena kuti pamakhala zochitika zosiyanasiyana ndiye meeting iyo imangoyenera kuchitika kuti tione kuti mmalo mene funa kuyendamo muli zotani kodi anthu ena ali maplani anji ndiye popeza kuti ndife nzika zolemekeza malamulo atiuza kuti siku limene timafuna mawa kuli zochitika apolisi sakhalapo lachisanu kuli zochitika apolisi sakhalapo ndiye ife sitikufuna tikhale ngati kuti ndi anthu obweretsa chipirikiti ayi Amalawi akuvutika kale tisaonjezere mavuto ndiye tagwirizana nawo ganizo lonena kuti tipange lolemba kutero kusikupusa ya tinene kuti dziko lino lili ndi malamulo kwenika zigwira ntchito ndipo malamulo amene kuti alembera DC tikalembera DC amafuna tikambirane ngati zinthu izi fa pakuthapa zonse Amalawi ali ndi madando Amalawi afuna akalire pansewu ndiye ngati mwayi wapeze kuti tikalire tiye tipite tikalire ife tinangokonzeke tinangoyerekeza kuti likala mawa koma zokambirana pano nyumba yamanga kuti likhale lolemba. Wapa mpando wa bungwe loyendetsa chisankho Annabel Nterimanja komanso mkulu wa bungwe ya Andrew Mpesi alisatula pansi udindo wawo. Izi zili zomwechi ngakhale zipani zotsutsa boma komanso mabungwe ena akuti awiriwa ali ndi makaka a chipani cholamula cha MCP. Mercy Matonga afotokoza. Poyankhula Nterimanja anati iwo komanso mkulu wa kubungweli Andrew Mpesi sangatule pansi maudindo awo kamba kuti anasankhidwa motsata malamulo. Ndipo ineyo ndinasankhidwa kudzera malamulo asiwo analembedwanso ntchito kudzera malamulo pachifukwa chimenechi ine sindikutula pansi udindo asiwo sakutulanso pansi udindo chifukwa chokuti malamulo onse anayenda bwinobwino ngati pali dandaulo kuti malamulo pena pake silinayende bwino anthu afotokoze. Ndipo poyankhula m'malo mwa akuluakulu a mipingo omwe anali pa mkumanowo William Tembo anati pali mauthenga ambiri omwe soyenera omwe akufala m'dziko muno okhudza nkhani za chisankho ndipo maphunziro ngati amenewa ndofunika. Ndi pempho langa kuti mtundu wa Malawi udziwe chifukwa kudziwa panopa it's a right kuti anthu akhale ndi information makamaka pamene tupita ku konzekera zisankho anthu adziwe information imene ilipo makamaka kuchoka ku MEC kuti akadziwa information imeneyo iwathandizire pamene akukonzekera. Poyankhapo pa nkhani yakutula pansi kwa udindo wa Nterimanja mlembi wamkulu wa chipani cha Democratic Progressive Peter Mukhito anati pakadali pano sangayankhule kamba kuti ganizo lotulitsa pansi udindo wa Nterimanja linachoka kwa zipani zingapo. Masabata angapo apitawo zipani zotsutsa boma zinalemba kalata kupempha wa pampando wa bungwe la MEC komanso mkulu ku bungweli Andrew Mpesi kuti atule pansi maudindo awo kamba kuti akukayikiridwa kuti ali ndi ubale ndi chipani cha Malawi Congress. Zipani izi zinatinso zili ndi umboni kuti wapampando wa MEC ali ndi ubale waukulu ndi mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha Malawi Congress ndipo izi zitha kusokoneza zotsatira za chisankho.
bwalo lalikulu la milandu mu mzinda wa Blantyre lakana pempho la Norman Chisale loti bwaloli lithetse mlandu umene boma likufuna kwa alanda katundu yemwe aganiziridwa kuti adampeza mwachinyengo. Izi kutanthauza kuti mlandu tsopano upitirirabe. Isaac Salima adali ku bwaloli. Mwazina sabata ziwiri zapitazo Chisale kuzera mwaloya wawo a Chance Gondwe adapempha kuti bwalole lithetseretu mlandu ponena kuti pali zinthu zina zimene iwo akuona kuti mlandu sungapitirire. Iwo ananena kuti amene ankamva mlandu a Justice Ivy Kamanga mchaka cha 2022 adalamula kuti mlandu awupitise kwa mkulona za mabwalo la milandu kuti akaunike ngati ndofunika kuti akaumve ku bwalo lona za malamulo. Koma amene akumva nkhani a Anelini Kanthambi adakana zimene mbali ya Chisale imafuna pa nkhani. Koma adapereka chigamulochi mbali ya Chisale idapemphanso kuti awalole kuti akamangale chigamulochi ku bwalo la Supreme komanso kuti nkhani ayambe ayimika kaye ku bwalo lalikulu la milanduli. Koma Kanthambi adakananso zimene amene akuyimira Chisale Agondwe adapemphazi. Agondwe atamaliza kumva nkhani adati ndosakhutira ndi chigamulochi. Tapempha apoti kuti alole first defendant kuti achite appeal pa decision imene yapangidwa. Akhota akana kuti asachita appeal. Komanso tinapempha kuti nkhani imikidwe kaye. Akananso zimene zonse zitizitenga tipita ku Supreme Court tikaone kuti Supreme Court ikanena chani pa pempho loti apakhale appeal pa chiganizo chomwe apanga khoti siku la lero. Amene akuyimira mbali ya boma pa mlandu Apirirani Masanjala adati iwo wandokonda ndi zimene bwaloli lagamulazi. Kuthandiza kuti nkhani iyi ikupitirira. So pano khoti tanena kuti tibwereso pa 17 ndi 18 December mwezi wa Mmawa kuti lizamve ifeyo kupempha kuti katundu omwe tinasungisa 2021 usopano usanduke katundu wa boma. Akanthambi ayamba imisa kaye nkhani kufikira pa 17 mwezi wa Mmawa pamene bwaloli lizapitirize kumva pempho la boma kuti katundu wa Chisaleyu amutengeretu. Nduna yaona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi a Jane Sendeza eti dziko lino likupitirira kukumana ndi mavuto osiyanasiyana pa khumbo lake lofuna kuonetsetsa kuti pasakhale kusiyana kwambiri pakati pa kagwiridwe ka ntchito pakati pa anthuwa. Asendeza anena izi pamwambo okhazikitsa ndondomeko yomwe bungwe la United Nations Women Malawi ligwiritse ntchito kuyambira chaka chino mpaka chaka cha 2028. Asendeza afotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Mavuto amene ndimanena makamaka ngonena kuti mudziwa kunena kuti ngati dziko tikudutsa munyengo zambiri zimene zizabweretsa mavuto akusowa mwina kwa zachuma komanso chifukwa chokusowa kwa chuma kumeneko kumabweretsa nkhanza zosiyanasiyana. Ndi zofunika kuti tonsefe titengere kupewa limodzi. Tikatengera kupewa limodzi pa zintchito zimene zizi monga amene amanenera president a dziko lino la Malawi kuti pa zintchito china chilichonse kapena chinthu china chilichonse tikatengera kupewa limodzi tikakachita zinthu pa umodzi ndiye kuti zimenezo zikhala zophweka. Kotero ndi pembedzero langa ndi pempho langa kuti Malawi tiyeni pamene tunena kuti tikufuna tithetse nkhanza tithetse mavuto osiyanasiyana monga mmene mabungwe akutithandizira ngati amene wa UN Women amene akhazikitsa mlozo wawo lero tikagwirana manja tonsefe ndiye kuti imenezi zidzakhala mbiri yakale. Mkulu wa UN Women kuno ku Malawi Alete Chiwara anati ali ndi chikhulupiriro kuti ndondomekoyi iyenda mwadongosolo pamene bungweli lapezako kale ndalama zina zoyendetsera ndondomekoyi. Sinodi ya Blantyre mu mpingo wa CCP yatseka sikulu yake ya HHI imene ili kulunzu mu mzinda wa Blantyre. Mlembi wamkulu wa sinodi a Anderson Juma watsimikiza za nkhani panena kuti izi zikutsatira ziwawa zimene ena mwa ophunzirawa adachita lachiwiri madzulo. Koma Juma sadafotokoza zambiri. Koma Times yapeza kuti ophunzirawa adakwiya kuti atsogoleri awayimisa kaye sukulu. Isaac Salima adayankhula ndi Juma. Sikulu ya HHI lunzu campus imene yatsekedwa kunali zigwirikiti za ana sukulu so amene amayang'anira za maphunziro mu Blantyre Synod awatumiza anawo ku nyumba kuti ayang'ane zimene zazesa kuti pachitike zimenezi. Panopo sindingathe kunena monga ndanenera kuti ndili ku msonkhano wina ku Lilongwe so izizi tikungolankhulana mafoni anthu ali panga kafukufuku kuti apeze kwene.
Mabungwe a Patriots, Rotary, Komanso Lions Clubs apereka katundu osiyanasiyana wa zachipatala ku chipatala cha mishoni cha Likuni mu mzinda wa Lilongwe. Mabungwe wa apereka thandizoli kuchokera ku thandizo lomwe lidatumizidwa kuchokera mdziko la America ndi anthu a dziko lino omwe amakhala mdzikolo komanso ku project ya Kiwa USA. Kazembe wa dziko lino mdzikolo a Esme Chombo ndi adatsogolera izi. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Wapampando wa The Patriots Akamuzu Chiwambo ali cholinga cha thandizoli ndi kuchepetsa mavuto amene zipatala zimakumana nawo popereka thandizo kwa anthu. Apa Chiwambo atsindika zakufunika kuti chipatala cha Likuni chigwiritse bwino ntchito katunduyi ndi cholinga choti Amalawi ambiri athandizike. Ndipo tikufuna tikunenesa poyera kuti pasapezeke wina akutenga katundu amene kumpitisa ku private kapena kwina kulikonse. Katundu amene agwire ntchito pompano. Ndipo ndi pemphero lathu kuti aliyense amene angakhale ndi maganizo woti akabe katundu amene Ambuye kumwambako munthu amene amweruze ndiye kuti munthu amene siokonda Malawi anzake yaye amakonda za yeyeka ndiye uthenga mnthu umene. Poyankhula m'malo mwa Archbishop George Desmond Tambala a Lilongwe Archdiocese, Judicial Vicar wa Lilongwe Archdiocese, Reverend Father Deusdedit Kanyambo ayamikira mabungwewa kamba kathandizoli poonera kuti lithandiza kwambiri popititsa patsogolo ntchito za chipatalachi. Ngati ifeyo ngati chipatala komanso ana Archdiocese of Lilongwe tilosangala kwambiri ifa zimenezi chifukwa ndi chithandizo chikulu zedi monga tikudziwa kuti tosefe ngati moyo titadwala timathamangira ku chipatala andi pamene anthu alipo ngati amenewo amene akuthandiza kwambiri kuthandiza zipatala kuti anthu azipeza chithandizo ndi chinthu chotamandika kwambiri chifukwa aliyense ngakhale muja munaonera muja aliyense alosangala chifukwa chithandizo chimene. Katunduyi ndi mbali imodzi ya katundu osiyanasiyana amene mabungwewa ayika padera kuti agawidwe mzipatala zosiyanasiyana mdziko muno. Anthu asanu ndi mmodzi ogwira ntchito za umoyo awapeza olakwa pa milandu yosiyanasiyana imene anthu ena anakadandaula ku bungwe la Medical Council of Malawi. Bungweli linalandira madandaulo khumi ndi awiri ndipo asanu anali ochokera ku zipatala za boma. Asanu ndi mmodzi zipatala zomwe si za boma ndipo dandaulo limodzi silimakhudza za umoyo. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Malingana ndi ripoti limene bungwe la Medical Council of Malawi latulutsa limene wasayinira ndi mkulu wa bungweli a David Zolowere pa madandaulo amene anabwera ku khonsoloyo, anayi amakhuza madotolo, asanu ndi imodzi amakhuza ma clinical officer komanso dandaulo limodzi limakhuza munthu amene amagwira ntchito ku laboratory. Malingana ndi ripotilo madandaulo asanu ndi limodzi apezeka kuti ndi olakwa ndipo madandaulo asanu apezeka kuti ndi osalakwa pamene dandaulo lina limodzi latumizidwa gawo lina loyenerera kuti likaunikidwe. Mwa anthu amene apezeka kuti ndi olakwa pali a Webster Chinkhandwe amene amagwira ku chipatala cha Bwaira mu mzinda wa Lilongwe. Iwo awapeza kuti ndi olakwa kamba kakuti amapanga operation munthu atamwa mowa. Izi zinapangitsa kuti operation iyo isayende bwino. Iwo agamulidwa kuti asagwirenso ntchito ya zachipatala kwa chaka chimodzi ndipo amene anawalemba ntchito akuyenera kuti awakhazike pasi potengera ndi malamulo azolemba ntchito amboma. Mkulu wa chipatala cha Kamuzu Central Hospital amupezanso kuti ndi olakwa kamba kakuti sanakwaniritse malamulo a World Health Organization okhuza zipangizo zoyenerera zimene zimayenera kukhala m'matheater amene amapangiramo operation ya anthu. Kalata ya chenjezo yalembedwa ku ofesi ya wamkulu wa chipatalachi ndipo iwo aunzidwanso kuti ayambe kutsatira ndondomeko zonse zimene World Health Organization limafuna anthu akamachita operation muzipinda zawo pa miyezi iwiri. Asemubanda nawonso awapeza kuti ndi olakwa kamba kakuti adasegula chipatala chomwe sichaboma mosavomerezeka ndipo pa chipatalachi amagwira ntchito yawo mosatsatira malamulo komanso kupewa matenda. Poyankhulapo pa nkhaniyi katswiri omenyera maufulu a zaumoyo Amaziko Matemba ati ndi nkhani yabwino kuti bungwe la Medical Council of Malawi likuchita ntchito yake poteteza umoyo wabwino wa anthu odwala. Taona kuti Medical Council of Malawi apereka ndondomeko za anthu ogwira ntchito m'chipatala amene ndithu anapeza ndi zolakwika zina. Chachikulu chimene nganecho kuti tathokoza Medical Council of Malawi kuyesesa kuteteza moyo wa anthu odwala m'chipatala chifukwa chokuti moyo umabwera kamodzi
ndi medical council akupanga zinthu zimene boma linapasa kuti azipanga. Chachikulu chimene ngafotokoza nchoona kuti zimene zizi zikhanga tiphunziro kwa amene apezeka ndi milanduyo kuti asinthe komanso isese kuti mtsogolo muno zimene sizachitike komanso medical council apitirizebe kuteteza anthu odwala mchipatala kuti kwa moyo umabwera kamodzi. mu chaka cha 2023 ogwira ntchito azachipatala okwana asanu ndi awiri ndi amene anapezeka kuti anali olakwa pa milandu yosiyanasiyana yokhuza mchipatala. tipitiriza wapasirani nkhanizi mkatha. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the base. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. That cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy for a healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top soy, truly a top relish. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of Zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zikomoyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, teke mpamvu. popitiriza nkhanizi boma lati kuyika ndondomeko zomwe zithandize kuti kampani zomwe sizaboma zizipeza ndalama zakunja mosavuta ndi chilunga choti zizipanga katundu wawo ndi kugulitsa kunja kwa dziko lino. Nduna ya zamalonda Sosten Gwengwe yati akuchita izi ngati njira imodzi yothetsa kuvuta kwa ndalama zakunja zomwe zikusokoneza ntchito zamalonda pakati pa dziko lino ndi mayiko ena. Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Poyankhula pomwe anakendera kampani ya Library ku Mzimba, Agwengwe anatsindika kufunika kuona kuti makampani ngati Library adzithandizidwa ndi boma kamba kuona kuti abwetsa ndalama zambiri zakunja kudzera mkatundu yemwe amapanga. Iwo anena kuti chuma cha dziko lino chakumana zokhoma kamba ka matenda a COVID-19 komanso ngozi zogwa mwadzidzidzi zomwe zakhala zikuchitika m'miyezi ya m'mbuyomu. Cholinga chake cha boma ndikuti forex ikhale m'manja mwa iwo amene atha kupanganso forex ina. Ineyo ngati ntchito yanga yonse ndi mmakwacha, palibe chifukwa choti ndichitire clean on ku forex. Kuli bwino forex yoti apase ena amene angathe kuipanga allocate ku private sector moyenerera kuti ipange forex inzake. Agwengwe omwe ndi nduna yakale ya zachuma komanso amadziwa bwino nkhani zokhudza chuma anati boma likufuna kuti mdziko muno mukhale makampani a migodi awiri pofika Juni chaka chamawa, pona kuti kutero zithandiza kuona kuti mdziko muno mwambopezeka ndalama zakunja. Mkulu wa kampani ya Library a Christiandas Naira anapempha boma kuti liganizire zochotsa ndalama zina zimene kampani imapereka ku boma ikamatumiza zinthu, pona kuti kutero kukhoza kuthandizira kuona kuti azitumiza katundu wambiri ndi kubweretsanso ndalama zambiri zakunja. Adalitso Chimwala amayankhulira kampani ya Library. Palibe
kuganizira kwenikweni kuti kodi poti kampani iyi ikupanga katundu akumatumiza kunja kumabweresa ndalama za kunja msonkho tiganizire motere zimenezozo palibe ngakhale kuti mu ndondomeko za boma amakamba kuti zimenezozo zilipo koma kuchitika kwenikweni sikuchitika motero ndi pempho lathu kubomako kuti atilimbikitse potiganizira nkhani ya misonkho. kampani ya Lifeline imapanga katundu osiyanasiyana kuchokera ku mitengo ndipo imagulitsa katundu uyu mdziko muno komanso mayiko akunja ngati South Africa, Mozambique, Zambia, Tanzania, Kenya, Zimbabwe mwa mayiko ena. Nkhani zathu ndi zomwe zikumatisiyana na insomero yake zionetsera zokwiya ndi kusowa kwa mafuta agalimoto zalephereka. Wapampando wa bungwe loyendetsa chisankho la America anabewa Ntalimanja wati satula pansi udindo wake. Bwalo la milandu lakana pempho la Norman Chisale kuti lithetse mulandu umene boma likufuna kuwalanda katundu. Munali ndine Yankho Seunda.